Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ziyabetha-bethana ke izimvo kwiinkundla zokuxhumana uFacebook ehlangene noTwitter ngoMayeni. Bathi ke uMayeni uzenzile izidingo zakhe njengonkosikazi, njengoba ebesitsho nje into yoba yena isapoti umsele kumnike kakhulu ngoba umzalela abantwana bade wanabo nabazukulwana. So abanye bebesithi ke uthetha ukuthi Nxethu unabo nabazukulwana because kaloku abazukulwana bakhoyo ayingobakhe yedwa nabakaSnake ngabazukulwana. But ke mna ngokuva kwam uMayeni bethethela isayidi lakhe njengoba ebesithi umseliku abanye abamniki isapoti eyoneleyo. So ke wathi ke uMayeni yena umzalele abantwana. Bathi ke ngaske unumber 5 ebengumntu ozobe kuthiwa usebenza ke nomangwabe nomangwabe futhi abe emazi ukwenzela azoyazi uba uMayeni weva njani mhla kuthiwa kufika yena njengoba sebecinga into yoba uyamcaphukela. Bathi ke bacela ukubona kakhulu uObanzi nomnini Mo kwishow abantwana bakaMayeni bayi-vibe. So Mayeni siyacela bantwana. Omnye ke uthe uMayeni ke babe kuthiwa yena uMayeni bezobayeka aba ngohlobo benza ngalo ngoba abazifulfilanga izidingo zendoda yabo. Ethi ke futhi urhalela into yoba lo number 5 afike futhi urgently azozalela umsilikava, afike amnike nabangabantwana abantu abangamakhwenkwe abathathu ukwenzela into yoba aba babini bazokwehla kule behavior yabo. Bathi ke uyayibhuda ngoba kaloku umangwabe uzenzile izidingo zendoda, umzalele naba bantwana bakhona. Uthobile naye wakhe wamitha kade anabakabini noba kathathu but kaloku bemithile ecaleni. So uzenzile naye izidingo zendoda ebemitha. Umahluko nje kukuba khange bade abantwana babambe ngesandla sakhe. Uthobile unabo abantwana bakwaMseliku. Futhi ke nangu umkhulisile umpilo kuthiwe kodwa ke abanye bathi bacela uThobile azame noba yiphethe ngoku ukwenzela into yoba abe busy. Omnye ude wathi noba zimbini noba ntathu uzophuma ezindabeni zabantu. And omnye wathi ke noba angathatha noba ngabantwana bakaSnake abakhulise mhlawumbi yoba bhetele ngoba kaloku impilo ngoku usetertiary uhlala yedwa. Kuthiwe ke uMayeni akaxoleli ke bayamsizela uThobile. No, uMayeni utshilo kwi-diary session yakhe into yoba ngokwendalo yakhe ungumntu okwazi uthetha nomntu politely kodwa inoba ebengumntu ohleli enomsindo mvanje. Now that ke sehamba itherapy uthi sengakwazi ukuhlala phantsi bathethe nomntu ngoba kuqala wayengase umntu ambamba amjulele ambharhaze. So mhlawumbi bangathetha again ngezinto ke mhlawumbi azanazo. Kodwa ke abantu bathi ke ukuze uThobile ayeke uthetha ngohlobo athetha ngalo noMayeni, Mayeni makeze nee-files ngaphambili ukwenzela into yoba siyazi uba nyhani ukule nto athi uyiyo na, udelusional nyhani na, okanye uThobile uyikhe entloko le nto. But ke uMayeni ngulo wathi ezi zinto if angazithetha yena zingayidistroya ifemeli yakwaMseliku. So kuthiwa ke if uMseliku lo wayengazange angenwe nguSathana wokuba nguJezebel, ngabe une-perfect family kule family yakwaMayeni. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.